kisah ini datangnya dari luar negeri. Ya, bukan di Seberang Tambak tetapi berlaku di Indonesia. Kisah yang diceritakan oleh Wak Hassan ketika beliau berada di sana selama 10 tahun. Katanya dahulu di kampung yang dia menetap ini, ya, ada seorang penduduk ni yang mempunyai ilmu yang tak baik. Ilmu kebatinan, ilmu hitam yang dipelajari. Ilmu ini digunakan untuk membantu orang-orang yang datang kepadanya untuk mendapatkan bantuan seperti bantuan memakai susuk, bantuan membalas dendam, bantuan santau untuk mengenalkan orang-orang yang mereka benci dan hajatkan. Dipendekkan cerita, ketika ya si dukun ataupun si kata Wak Hassan ni, orang yang ni lah, tak nak sebut namanya, nak mengembuskan nafas yang terakhir, keadaan kampung menjadi kacau bilau, ya, ribut, khususnya di bahagian rumahnya. Dan akhirnya bila dia meninggal, ya, saya pendekkan ceritanya sebab agak panjang penjelasan di sini. Akhirnya bila dia meninggal dunia, ya, orang kampung semuanya telah pun sebulat suara termasuk saya untuk mandikannya. Dan dimandikan secara Islam lah, kemudian dikafankan. Malam tu juga, ya, kata ada seorang kiai ini, katanya malam tu juga mayat mayat, kita panggil Pak Dukun lah, ya, mayat Pak Dukun ini harus ditanam segera selepas dimandikan. Atas sebab-sebab keselamatan, ya, kami semua orang kampung ramai-ramai dengan lampu suluh menuju ke arah tanah perkuburan berdekatan dengan rumahnya, lebih kurang dalam 500 meter di belakang rumahnya. Kami jalan, sepanjang perjalanan kami, Kisi bayangkan, kiri kanan nampak ada orang berdiri tengok, ya, badan hitam, mata merah, ada yang atas pokok mengilai dan sebagainya. Kiai itu mengatakan jangan indahkan apa jua perjalanan kita, kalau dihalang itu semua rintangan supaya kita tidak sampai. Kisi, walaupun saya katakan jauhnya jarak kubur dari rumah si dukun ini 500 meter, kita dah berjalan hampir 1 jam tak sampai-sampai, Kisi. Baru kita tahu perjalanan kita ini diganggu, ya, ditutup mata kita oleh jin. Kisi nak tahu, Pak Kiai ini telah pun berdiri di depan. Dia suruh kami semua, lebih kurang dalam 20 orang, berhenti, jangan bergerak, lihat ke arah bumi dan jangan tengok atas. Kami semua pandang ke bawah. Saya pun takut, diri rapat-rapat, Kisi, dengan seorang lagi penduduk di sana. Kami kemudian disuruh lihat ke arah lantai. Pak Dukun ini, Pak Kiai ini mengambil segenggam tanah di atas lantai. Kemudian dia membaca beberapa surah dan direjamkan tanah itu ke atas lantai. Barulah, ya, direjamkan ke atas bumi. Barulah, ya, dia kata semua tengok ke depan, jangan pandang belakang, jangan tengok kiri kanan, pandang ke hadapan. Kalau kamu berdegil, pandang ke belakang, kiri dan kanan, nescaya kamu akan sesat. Jadi siapa yang berani, Kisi, tengok belakang, silap-silap saya seorang yang sesat, lagi seram. Jadi semua jalan. Dalam perjalanan macam-macam bunyi. Ada perempuan duduk tepi pokok menangis minta tolong. Dia kata jangan indahkan, itu bukan manusia. Kami teruskan perjalanan. Akhirnya selepas lebih kurang 1 jam lebih baru sampai tanah perkuburan yang kami, ya, ingin tujui. Bayangkan, Kisi. Dan akhirnya, ya, Pak Dukun itu ditanamlah malam tu juga. Dan pada mulanya memang menghadapi kesukaran untuk menanam mayat si Pak Dukun, ya, sebab beberapa kali percubaan tidak boleh. Sampaikan kiai itu membaca dan terus membaca, kita semua berzikir dan akhirnya bila letak mayat tu boleh ditanam dan akhirnya diteruskan dan dikebumikan. Itulah peristiwa yang tak dapat saya lupakan, kata Wak Hassan, ya, peristiwa yang berlaku di Indonesia ketika beliau dan orang kampung ingin menanam mayat si dukun. Misteri